Cangé ngigel dé. Sing éngkén. Sudang betul. Éngkén cara nyudang. Teng, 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 teng. Kéto so tabel. Wis, kali nak sing ada mabalih. Luar biasa. Adi nanggung-nanggung tepuk tangan. Penonton makelas-kelasan. Nika sulingé, linggih nika. Nggih, Bang Yang, Bang. Bang paling simalu, artiné mayah karcis paling mola. Suksma banget semeton titiang riki para gusti suryan titiang ring jagat Jero Kuta Batubulan. Bang sing pocol, tumbén jani drama gong di kota ngigel. Penonton ramé. Kasal ngorang Batubulan, apalagi Jero Kuta, penyanggra luar biasa. Kompak. Jak istri-istri kompak uli pakaian, bukan kompak punya. Penyanggra kompak, antek kopi kompak. Pahit-pahit punya. Jadi mangkin ngalih penonton saja kéweh tiang berpikir, uli 3 bulan ampun wénten isu kal ngayah bin payu, bin sing, bin payu. Akhirnya payu mataken di Agung Aji malih bos. Aturang ayah ring Batubulan wénten nak mabalih. Besebat bayang kira jani nak drama nak suung. Ada keriki tiang bos ada nyén. Seret. Makanya napi trauma. Kasal orang ngigel drama penontonnya besik trauma. Aduh niki ngayah di Bentuyung drama. Tuyung Ubud yang ya drama ajak pat balik. Yang kulanang Bang Rusi kelian pecalang. Sakit hati begini. Niki ampun ramé kini suksma pemangkat ampunang kali ini tiang nggih. Karena begini biasa kalian penonton. Bu tiang ibu-ibu pun ini alih wis sing ada. Ini bu nyiriang jagat Jero Kuta, jagat Batubulan gemuh-gemuh. Ibu-ibu sing ada perang nang mesti. Konyang moko-moko. Ya, kadi mangkin nabung orang do sing dadi meremehkan kaum wanita, apalagi ibu-ibu. Yén sing ada ibu-ibu sing prakat gain. Paling pertama, uli mara tedun, matanding. Bin musba, bosor musba, wénten karya, bin nyanggra pragina. Ini sibuk tuh. Makanya sing dadi nyampang ibu-ibu. Ibu-ibu paling pertama nyebarang berita yang paling aktual adalah ibu-ibu. Coba man, pepunduh aja pasti ngegosip nomor satu tuh. Mula sekan ibu-ibu, buat contoh, jumah jangan buat contoh asal ibu-ibu pepunduh bung pasti ngorta. Wih, I Mén Putu panak nih nganten konen tamat beling malu. Oh, jelas malu beling yang dori bitu kan. Karena itu bu ibu-ibu yang paling utama, makanya kén ya, bendang ya, wénten menghargai kaum wanita, wénten ngajiang anak istri, nikalah kesenian dan budaya akan bangkit kadi niki semeton titiang ngajegang seni dan budaya Bali. Gung Ariana niki uli sekat wénten drama gong lawas, ketua tiang hebat. Artinya drama gong malih bangkit, bin ada nak ngupah-upah drama. Walaupun ngigelnya jojoh, bapak ibu sekan nih. Asal orang drama lawas mangkin nak ngigelnya jojoh. Jani ngigel, bin 6 bulan, bin ngigel. Jojoh artinya. Yang penting selamat seger rahayu sareng sami wénten penabuh, wénten pragina kolaborasi yang sangat bagus. Niki wénten senior titiang sareng sami, wénten panglingsir sareng sami. Niki satmaka dedané semeton titiang sareng sami micayang malih energi positif mangda panjang yusa sehat selalu senior titiang sareng sami. Jani nak pragina liu. Ngomong duak-duak cara jumah tiang suud musba nak misi Dharma Wacana. Niki wénten kénten. Ten. Oh, jumah tiang nak soléh, nak gumi désa mula soléh. Suud musba wénten mangku nentapakan sing ngerti nyemak mi. Bahasa Indonesia campur-campur. Mari kita tertawa. Kasal bo kedék, pasti sehat. Kasal bo kedék, pasti seger. Padahal ini ke 100% bok-bok. Jumah tiang di Bangli siu ada nak kedék. Sing ada lemah seger masih ada. Konyang lemah buduh tuh. Nanti ada tiang punya lagu nang Pedro. Bro. Nih, Bu, pawang nak buduh Bangli. Oh, misi mik ini. Loh. Désa adat Jero Kuta. Makesiab ibu-ibu ini, makesiab. Ih, seken Pétruk teka. Bisa karena bu ngalih. Nih, ibu-ibu. Hebat. Penggemar drama nu liu. Dong orang nén ngalahin. Nggih. Yén nu séja. Hah? Betara Sakti. Panjak Jero Kutané, niskalané ring Ida Sang Hyang Widi, yén nu suéca kén panjak muli Bangli Pétruk. Bukan karena Anda yang menentukan hidup mati manusia, keliru Anda sebagai seniman. Mara masyarakat makejang antusias. Ngundang drama gong lawas ditunggu oleh pamedek sareng sami. Hanya yang ditunggu adalah penampilan seorang legend. Jejak mara pesu né, béh kamar nang, nang. Pula cari mana cuma. Anak menyesuaikan umur. Penabuh mula hebat-hebat. Hebat. Artinya menyesuaikan umur tabuh. Oh, tabuh. Yén cang pesu tawang nu muda, nu energik. Energik. Cing aja, ojong, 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 ajak pung, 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 pung. Pung, pung, pung. Tawang ci pesu agak ngunap tabuh. Yén ci gambar, oh? Ujang ngigel. Ngigel, cai. Nah. Rek ngigel, kéngkén jo. Tabuhé totang. Totang. Timpal, to. Tiang timpal. Timpal. Timpal Bangli, sebagian besar uling Bangli, Gianyar bergabung, cang lah timpal. Drama gong lawas penabuhné Bangli Gianyar gabung. Konyang cang lah. Cing lah timpalé. Yén cai mai tunian ijo ci bareng. Si Pétruk. Sing mobil cangé. Adi sing yo nyemput naké tawang. Uning lah timpal, so iya sekata jelék melah. Gamelan ngigel. Lén besik mobil cangé bareng. Meli bensin. Ci negak di muka menekang batis. Ané ngelang mobil dori di bagasuné medem. Cang sing masalah to kéto carané lo. Anak-anak muda jangan berlebihan berbicara, apalagi kita hadapi manusia-manusia atau audiens yang lebih hebat. Berbicara hati-hati sama meno. Sing cang éran. Érané? Bu, unyang nyén sing nak wang Pétruk mula terkenal. Tapi di belakang baru, wah, ibu-ibu meseluk foto. Foto ka foto, ada selfie, ada video. Cang di bucu sing ada ngrunguang. Si di bucu oyong. Ada né kuluk rabies. Ah, kalau periksa ibané ke dokter hewan, oke? Enggak periksa dokter hewan. Kéngkén ya. Nyaruang, cing, nyaruang, nyaruang, cing. Di Batubulan nak gumi tenget. Gumi tenget. Asal ba perbatasan pasti tenget, Gianyar Denpasar perbatasan. Tameng, Wijang, jagat Gianyar. Pun awan itu macam-macam, tu tenget, udah nggak sabukan, mai. Sabukan. Yang sing boleh ngalbuk ilmu pelet, sing mungkin ibu-ibu konyang mafoto. Udah nak ribut kini aja mafoto. Memberikan praduga tak bersalah boleh-boleh aja. Sing apa sabukan? Apa bukti fakta yang berbicara menentukan saya ngaba sesabukan dari Bangli? Kecil, sing nyoba nulian sesabukan, sejan bersaksi, ragat aku ngayah, aman sing sueca, ditu bepunah sesabukané. Ampura pamedek sareng sami. Cang uli pidan lekad sing taén ngongon sesabukan, jabin setagén gén anggon. Pas sing kelés kamen cangé. Dadi ngomong kéto men ngujang nyak di konyang pok-pok jegég-jegég konyang pok. Buktinya nyata di belakang. Apa makada? Apa makada? Bener. Yé, ci kadén cang tumbén ci mai. Cang uli taun kuda sing mai ka Batubulan. Jangan semeton, jangan mabaya Gusti penamban surani tiang, nyén sing nawang. Petruk. Kejang di belakang bé, pekah, pekah. Foto yo. Sing dadi, sing sampai ati cang. Ayo dong. Oh, sing mesual di samping cangé. Né tundun cangé, ajak makejang nomplok tepek tundun cangé. Mula konyang aja, istri-istri ini mula konyang. Bener. Apa sebenarnya makanya saya ngerti udah, Cang? Makanya orene, Cang, orang anak generasi belajar sama orang tua. Jangan berikan praduga bersalah. Ketemu dengan cewek bukan karena sesepukan, lengis colek kuno. Men engkén carané, engkén orin, cang bener-bener nyén nawang wani. Cang, pidan kéngkén. Udang periode mai. Makanya kita pelajari situasi ini di Désa Adat Jero Kuta ini. Oh. Kalau sudah kita pelajari, apa yang kita pakai? Apa? Lebih tembak dengan P. Tembak dengan, oh, P kan, kon? P, menggunakan P. Satu huruf P. Satu huruf P aja. Oh, makanya nyapa apa istri-istri? Makanya bukti nyata aja sing ngawe-ngawe. Satu huruf kan? Iya. Mih, hebat. Pangan cewek tuh. Oh, satu huruf P kan modal. P. Ben wani cang semengan melali mai ke Batubulan. Nah, silakan. Seret ini di Batu Baroeng ngelodang seret. Ada cewek, Jero Kuta lewat P. Nah. Ini ben bulan kaji sing padu P. Di terminal ada cewek jegég P. Cewek siman tabrak bis payu, cang. Adi kamu lakukan? Ngomong bas bog-bog. Bog-bog. Ini seken nih, cang, Bang. Seken. Mumpung orin. Orin. Satu huruf, satu huruf. Yang ci, Bang cang satu huruf, perlakuan Anda salah. Men satu huruf nih. Satu huruf. Hah? P. Datang. Mai ke Jero Kuta. Hah? Pelajarilah situasi kondisi Jero Kuta. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisi semuanya, tembak dengan P. Apa dong? Pendekatan lebih awal. Saya marah, aduh, ini kajo mulai P. Ngelodang P, teko trek kampuang. Oh, pendekatan, pendekatan. Pendekatan. Yang suba nyak pendekatan. Mara san kalau sudah kita dekat kuasai cewek itu, mara san pacaran. Apa ben pantat ya? Bunga traktor, ibu. Oh, pacaran. Pacaran. Yang suba nyak cewek Jero Kuta pacaran. Cinta sama cinta, benar. Ajak balik jalan, tembak dengan P. Apa? Batik pinang mai ke Jero Kuta. Wis. Batik pinang. Banyak raga menghormati desa orang lain. Yang suba nyak batik pinang. Ah, bo pragen, mara tembak dengan P. Apa? Perkawinan. Apa binale, lu muani. Oh, P terakhir perkawinan. Perkawinan. Oh, yang nyak nganten sing, terus nyak nganten. Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Ngawak sih. Ngawak main di kota sih ngawak ngomong. Nying ada orang kaya. Agung Aryani taat dengan hukum apa nawang ci? Nyén sing uning ragané ngawak. Raga jadi seniman taat dengan hukum, kalingan ci jak dua rakyat jenderal boleh mukum. Ngawak nyén zaman jani nak luh lagi perkosa. Bocang ada orang main ngayah. Ulian nyén. Makanya dia mesti perkosa, perkosa nak luh lagi perkosa, yén ci merkosa nak luh. Engkén? Polisi ci man. Yén bo berurusan dengan polisi, tembak dengan P. Apa tuh? Penjara. Penjara ci ngoyong. Makan ci sing enak, tidur sing nyenyak, jeg pasti ngereres. Kasal bo di penjara ngereres, tembak dengan P. Apa tuh? Pengabenan. Langsung semeton Jero Kutane ngaé beleganjur. Ujung, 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 ujung. Ujung, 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 ujung. Uling kaja macat, uling kanggé macat. Ada nak lewat uling Ubud. Wénten napi di Jero Kuta, Pak? Ados macat. Wénten pengabenan. Sira mati? Ipe. Petruk. Wuh. Ai, nggak buat satu jelek-jelek gitu. Apa kalau orang, Win? Pendekatan lebih awal tapi orang awal. Dua cai. Pergina di telun ngidang ngematiang pergina wayah. Cang sing ngidang ngomong. Ati P Petruk. Pengabenan Petruk. Hebat cai. Tuh ada pica nasi kotak. Ada lengkap. Cang lah tuh maning. Begitu? Tuh amah. Do cang kene ono pameran ngematiang uli silip. Sombong cai ya. Anak muda kamu. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, jangan sombong kena tua nah. Baru nak tua, Pangabénan matiang. Cang matakon kén cai, ci jelema truna, gedé bayun ciné. Ngidang anak tua. Ampura sareng sami. Ngidang anak tua. Yén cang jelema tua ngaé cai molah cang ngidang. Ngidang liu. Yén maan arak. Dong ngortang arak, dong ngortang arak. Oja jumah di Bangli kan ngortang arak, dong dini ngortang arak. Dini nak gumi disiplin apa korang? Sing nawang lah, nak gumi ceketan apa korang? Benar, ini kita ngajak itu kita. Maksudnya kan, maksudnya kan, nah, maksudnya kan. Nah, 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 nah. Aduh, kita. Lébang, lébang. Mai, mai. Mai. Sing peduli kényang. Bé, jero, jero, eh. Né apa né? Yang né, né. Bulan di rumah sakit. Omong, aduh. Yén orang ci sombong. Aduh. Adi orang sombong. Adi nyekuk, Bang? Nyén nyekuk? Nyén nyekuk? Nyaman sih, Jo. Mentah apa to? Bau gelah nak melasang ci bang sing cekuk adi gelah kan lagi. Melasang sing kéto, melasang sing melang, boyong soda ibuné jek bareng kéné nyekuk. Ngono nyek kantem. Nah, nah. Mana angkat, nah? Naik. Pocol ngelah parangé yén sing wanén. Wanén tiang. Tapi tiang nak mapan karya tiang nu ngajagang masih. Adi tiang karya ring jero kutha pang nyak melanus karyané. Jani tiang sing nyak miyagan. Benda. Nén, nén, tuminggal. Né lawan kok. Gitu. Tiang sing peduli biar nyén cicing ibu. Bungut traktor ibu. Gara-gara ci bener. Meseko ci ngajak dua. Gara-gara ci bener. Ci ngudiang busan nyekuk bong nyaman ci. Kénten latihan. Hah? Latihan. Latihan? Sing orang nak busan. Men atu melasang di besut biakané melasang. Ujang di melasang milu kena antem. Wir raja lengah. Belé melasang busan tu. Belé. Aduh. Eh, gelah sing kéné. Nggih. Ngelah parakan dado yén dadi ban gelah pang menyama ya. Enten. Tepit deh. Betul. Jelék-jelék bareng-bareng, melah-melah bareng-bareng. Nggih. Yén makenta, makenta bareng-bareng. Oh, kénten. Ngedang, oh, ini kan Agung Dé. Oh. Oh. Jelék, melah bareng-bareng. Bareng. Kéngkén, melah, sebet, lega, patuh, patuh. Ngajak nyama. Benar. Oh, harus gitu ngajak nyama, Bro. Mula kéto panikan. Oh, yén to baru menyama. Nah. Nyama ni demen, naga demen. Demen. Nyama ni sebet, naga sebet. Biasa. Oh, menyaman ci dolar ci ujang hidup lu. Ci awang. Urin timpal luang. Swadarmaning dadi pemimpin, nah, yén gustin ciné melasang anak miyagan cara parakané busan to, apa? Nggih. Belih to kadén ci. Oh, utan iwang. Memberikan contoh terhadap ida dané nyama braya, terhadap masyarakat. Pang sing ja miag-miagang, bersatu kita teguh, bercerai runtuh. Hah? Engkén. Bersatu kita teguh, bercerai. Oh, udah kena kawin lagi. Woi. Yén orang ci kawin lagi. Dong kéto lah kena, ya kan. Sing dadi bena kéto awak menyama buka sepit té. Oh. Yén cai miagang, yén panen ké ci majago ngajak dah né. Rela berkorban demi orang lain, né cang jago né. Né, aduh. Oh, punapi? Né wanén saja ya. Ngajang. Men artu baru bahas jagur. Ngajang, ngajang. Oh, jagur pelih. Mara orang né cang jagur né, cang jagur. Mara kéto né, né cang jagur né. Né jagur. Dia sing nyajang. Adi kéto? Dia merasa kén déwék tua, ngudang majaguran di désa anak. Kadéna kasub. Melah majaguran di désa anak. Manama. Ya mula saja majaguran, lan génang tongos. Yén bisa masilat, génang tongos. Bertinju, génang tempat. Oh, né Mas juara. Né mara ya. Agak juara man pipis. Bener. Sing mané kawang suksma. Sing majagur ngelah musuh liu sing to. Pangénten ngarah pasawitran. Engko sing dadi nak bena kéto. Ci awak dadi pregina mara-mara, lajah nah bena. Nggih, nggih. Nanang ci cang empu pidan. Bagus. Ci ajum-ajum. Oké, entar. Cang urung ci. Eh, mangkin sapunapi? Eh, né, I Paman Agung sing ten nangkil. Eh, aduh, kénan? Kénkén kadén unduké apa jani kal-, napi, Cen? Jani tangkil ya Paman Agung malu nah. Kénkén? Gelang antos ini apa ya itung ya ini pengtawan. Oh, wénten kula pun lagi mari Cokor Déwa pacang mendak dan Gusti Patih wénten atur ring Cokor Déwa. Ah, mangkin? Paman, titiang mendak. Nggih. Terus, terus, yang mendak, terus, terus. Oh, jani ada rerautan penting. Jani Gusti Patih. Hah? Serem jani Gusti Patih Agung. Ingat. Awakné mukir. Adi mukir, ingat. Metato. Medal. Hah? Medal, Jen. Dah, dah, dah. Cai manut, jangan jadi gaé. Sekarang kéngkén carané lo. Mendak jani. Wih. Aduh, serem nih. Lah, serem nih, resem nih, besu. Siapa bungut itu? Galak. Loh, wah. Rasa samar-samar dingeh bapa. Punapi? Pakrimit cai ngajak ya I Blauk. Pakrimit ké? Apa raosana nyaman ciné? Kénten tu atu tukang ukir dumun. Tukang ukir? Nggih, Pétruk. Bang, bapa matakon tekén cai. Dadi apa cai dini di Karang Kepatihan? Parekan. Parekan. Nggih. Loh. Iya. Kéngkén patut sesanan parekangné dini di puri tawang cai. Punapi nu, Ijen titiang. Loh. Bang. Patut cai ané nyinggihang linggih bapa di Karang Kepatihan. Bener. Dadi cai ané nyemsemang. Ampura titiang, titiang nyemsemang. Redang uyawon Palungguh Cita wénten. Sumbakti, sumbakti titiang merasa ring. Tiarap bener bakti cai. Wéh? Tidurin bener. Wéh. Tawang, wéh. Bang, pakrimit cai, mirib ada tuna. Apa pabang bapa di Karang Kepatihan? Nang Gusti kangkén. Nang Gusti kangkén. Ping kuda cai nunas lungsuran di puri kapeteng? Parekan wajar nunas lungsuran. Ping kuda? Ping kuda keneh, eh? Jani icéna, bén. Ping telu selid janya cai nunas ané madan pica di puri. Sing ada unduk ping telu. Dadi apa cai? Pina. Adi dadi bacén, sing ada dadi pemina. Wéh, jeg Gusti nglawan jeg kantem nesen. Adi Gusti Patih. Ya, jauh racan pena-pena nunas. Adi. Sembangan ke sana. Tengahnya cah sing apa? Hah? Wah. Awinang ada cai di Karang Kepatihan. Berapa? Tawang cai undukné. Apa napi unduk? Bang tawang cai ngajak. Nggih, nggih. Ané malu kalian bangka tekén reraman Yuni Pétruk. Oh, Pétruk bangka reraman Yuni. Oké, dah. Mai pungko seka Karang Kepatihan. Wih, bapa ané nyolék-nyolék bungut iyoné. Oh. Gedé buka jani. Ang sesuah bungut cainé. Oh, berarti bungut cainé colék-colék, oh, gitu. Colék-colék. Adi lo ramai cai ubat apa itu di? Sing uli pidan di puri colék-colék. Pantes aas gigin gitu. Colék-colék. Kénten, colék-colék kénten. Cai lemo lengeh. Nu barak bongkos seka Karang Kepatihan pang ci nawang. Oh, nu barak. Bener. Oké, don. Boleh kadang Gusti, Gusti duka ring titiang. Dados, wénten iwang titiang, percaya napi ten? Gusti dados tukang baos berlebihan ring déwék titiang. Nggih. Bedahang. Apa jai tekén cai jani nah? Nggih, sapunapi titiang rauh mriki. Ampun titiang kanikayang manahé medal Palungguh Gusti. Sejatiné cai pang nawang kelawaning blau. Titiang. Menika tunasan titiang. Yén alih uling ané madan bobo, betul. Kang srepcekan ya itu. Tapi tu sing saé cara bapa boboan ya né. Dadi ya kita apa ben mesti sing saé kan bobo. Bobo raga dorena lekad peta deh. Woi. Aduh, gitu dia malu. Tiang, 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 tiang diganggu dulu. Né, né, aja. Saé. Ini tiang diganggu dorena. Blau kita napa? Blau, blau ki peta deh. Dugas reraman cai mati, bapan cainé. Mémén cai beling mara 2 bulan pang tawang cai. Mémén titiang beling? Bener. Atuh ngemitrain. Woi! Adi maluin cai. Oh, titiang jangan beling. Jangan berbicara apa adanya di depan publik, apa salahnya orang tua berbicara? Bapa lantasan aturang ka karang kapatihan. Titiang. Sing mémén cai. Nggih. Bapa ané bakal ngetok-ngetok. Bin 7 bulan lekad lantas si Pétruk. Oh, lekad. Bulan lantas lekad, baresan mulai colék-colék, oh, bungut sini. Colék-colék. Pun aja punika panjang, ah. Jak ngelemahang. Itu mang cai. Menakan bapa ka karang kapatihan. Inggih, inggih, Ratu. Kénten tu, mangkin jagaté kadi puniki, icén titiang pamargi napi minda wénten. Mane tu Agung Gedé? Oh, sida anak lingsir ini. Betul. Agung istri. Agung istri. Pang nyidang bapa kelawaning cai tangkil di Kerta Pagosana. Nah. Bener? Bener. Nggih, ya, nomor iring. Tut lampah. Nggih. Titiang iring. Gumantiang abdi tiang antenang. Wacana wedanan Palungguh Cokor Déwa, risat-sat Sang Hyang Raja kadi rasa mapalemahan. Nika mawinan prasida Palungguh Cokor Déwa ngetisin nyatipun panjak ritatkala kapanesan kadi mangkin. Paman Agung? Inggih. Jeg sing suud-suud, Paman. Ngajum paukudan gelah. Jelé kelawaning melah nyén orang lah masih paukudan Paman. Pamekas pangubaktin Paman ini ulat tiang gelah. Nénten sanang Palungguh Cokor Déwa sumenia ring kawéntenan titiang ngabih kadi inggih Palungguh Cokor Déwa. Sakantun titiang urip Ratu Agung, sami sampun katur antuk Palungguh Cokor Déwa. Yén nunuk kakertan jagat, Paman. Sing nyanang gelah Paman lakar ngraosang. Ada ya i panjak buka kéné. Mula wit sangkaning dueg Pamané ngeterang ya i panjak. To mawanan i panjak makejang sumuyub ngaturang bakti marep kapining gelah. Yadiastun gelah wong pawistri ngamel jagat. Sing beneh kéto, Pétruk. Uling tuni Nyai gedesang gedesang nak kéngkén jatiné. Niki barang ajak masuk, pidan. Barang ajak masuk? Nggih. Ijo. Niki yang pun ajak dulu. Oh. Sumuran niku. Oh. Nénten sanang Palungguh Cokor Déwa, gumanti nyuwunang sakadi sikian titiang. Boya nénten sios sangkaning pamargin Palungguh Cokor Déwa. Kabaos asih punia kelawaning bakti. Duaning Ida Anaké Agung ledang lauh kelawaning Pétruk. Ring kapanipun panjak purun ring pamargin Palungguh Cokor Déwa. Nika mawinan. Mapan gelah éling, inget kapining baos nak lingsir, Paman. Amongkén ya dueg Sang Praratu, Paman. tan wénten ipun singa, Ratu Déwagung. Duh, kapan kabaos madur kamu? Kéwala di tepengané jani Paman ajak makejang kéto masih bibi. Duh ja saja rwa binédané. Sing koné dadi pasahang jelé kelawaning belah. Tegeh énépé cenik gedéné sing dadi lakar pasahang. Dini suba gelah nyisik bulu. Nah. Apa té mawinan? Paman kadén suba nawang. Akuda gelah ngelah pianak ngelah putra. Kadén sinunggil buka I Cening Bagus. Pikayun Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin. Dot gelah nyerahang gumin gelah ené kapining i pianak gelah buka I Cening Bagus. Kéwala sing taén ya ngoyong di puri sing taén inget kapining nak lingsir. Pamekas cai Pétruk té. Yang. Dija gén ajak cai gustin cainé? Cang ngiring melancaran ngantar. Dija ajak melancaran? Ida-ida tu. Ida-ida. Ke komplek. Ai. Ngapa? Nah, ida ngarcayang. Ida ngarcang, bareng ngarcang, bareng dak aku. Nah, wénten klecan, rika tu wénten klecan. Metajan. Nggih, samping. Metajan, nah, niki metajan. Samping sandur rika wénten tongos klecan rika. Kéto gén ja urukang ci gustin cainé. Tan, nak énten tu. Penakin sapunapi? Penakin putran gelah. Nah, nah, nah. Sing ada ajak meraosang dini. Bisa-bisa. Hah? Daging tadi bos. Engkén, Bli. Nah, ngudiang Nyai bani mabeli-beli? Inget, kadang titiang belin titiang anak. Oh, kéto inget ajak jumah. Ait, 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 ait. Ning, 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 Ning. Aduh, aduh, aduh. Apa? Aduh, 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 berat sakit mah. Ngidang. Cara paling sidang mah sana kena sana bangun sing ngidang. Aduh, aduh. Hah? Daging tadi bos. Engkén, Bli. Nah, ngudiang Nyai bani mabeli-beli? Inget, kadang titiang belin titiang anak. Oh, kéto inget ajak jumah. Ait, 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 ait. Ning, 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 Ning. Aduh, aduh, aduh. Apa? Aduh, aduh, berat sakit mah. Ngidang. Cara paling sidang mah sana kena sana bangun sing ngidang. Aduh, aduh. Maksud yang sing ajum kén ibun yangé. Kayun I Déwané nak kéngkén? Kebatak bakti. Ah? Tingting ibu pang pesu pis nih. Kata pesu 61 ada sang. Tingting sing ngidang, sing payu pesu pis. Ning. Nang jag suud I Déwa. Pragat jag malali. Pragat matajan sing inget kapining ibu, sing inget kapining puri. Akuda subané jani yusan I Déwa néné? Hah? Wau 17. 17 apa? Nanggu. Nanggu ben 50. Ibuné nah suba nyangsan lingsir. Sing kena ban angkihan ban nyilih. Jani saja ibu siteng. Majujuk di apané déwané. Nyén nawang bin sep ibu séda mati. Ampun, Lan. Kondén lantas ibu nyerahang guminé dini. I Déwa pang prasida ngentas kalingsiran ibuné dini di puri, kéngkén? Kayun ibu, tiang. Malinggih di singasanané. Ih. Kéngkén? Ih, kéngkén nih. Bagong. Hah? Ida ipun Cokor Déwa madué putra wantah Cokor Déwa kémaon. Sané ngentos linggih Ida wantah Cokor Déwa. Cokor Déwa pacang adaganga ratu, sang angorat iriki ring puri. Nak sing ada nyén buin lakar glantingin ibu tuah ragané déwané. Keneh-kenehang naé jani naé. Timpal-timpal I Déwané, semeton-semeton I Déwané makejang pada ngelah cenik dadua telu. I Déwa nu mategel trunan I Déwané. ngentos linggih Ida Anaké Lingsir. Kémaon kadi mangkin, sadurung Palungguh Cokor Déwa jagi malinggih ring singasana, wenang kamanah antuk titiang. Kadampingan kabaos Arda Nareswari. Suba pireng I Déwa kénkén atur pangabih I Déwané. Yén unduk rabi sing nyanang I Déwa sumanangsaya, ibu nyadia lakar ngalihang yén I Déwa suba nyanggupin. Kénkén. Akéh istri-istri ngantos Cokor Déwa. Dadi nak kéto. Nggih. Sing matunang saget bejeg marabi. Cek tenang, tenang. Akéh nak ngantos Cokor Déwa. Dija? Riki wénten. Iki nyén? Tiang. Polon iba wak penyuluan congcong pelong no, wak. Kén, kayun I Déwa. Bobo. Hah? Sapuniki jantung. Pang tan ilah-ilah ngrarabi. Kayun I Déwa. Pangalam dados prami ampun. Hah? Malinggih nampingin Raja Déwata tiang ampun. Jak ibu jén cocong anggén tiang rabi nggih. Artiné sing mlajah dadi pendamping, Ben. Dados Palungguh Cokor. Ibun yan anu jegég, ibun yan anu jegég. Kabaos gamya gemana. Yén Palungguh Cokor Déwa nénten dados sareng biang Palungguh. Pasti paman cemburu. Pasti. Cemburu. Aduh. Anu, yén idepné, yén ibun anggon rabi kénten di kemenéng kén ya. Jak ngomong di kénten ini. Wagung. Hah? Yén Palungguh Cokor Déwa nénten dados, yén titiang wau minah. Wah, paman dadi. Dadi, dadi kita majepang. Awang-awang ci mamunyi. Yén madué oka apa lekad? Yén kéto apa lekad? Lemah lekadné apa kadén I Déwa? Uka serem resem dadiné. Men janten I Déwa kénkén. Kayun I Déwa ngiringang. Hah? Ayo nang. Né jani kéné, ajak parekan I Déwané malancaran. Yadiastun panjak dotang I Déwa, yén suba I Déwa demen ibu nak setuju. Nah, yadiastun panjak. Hah? Sampun kan gelah nakné sampun. Oh, merabi. Kénten. Nggih. Nah, bajang alih. Bajang. Bajang kénten. Nah, jang alih né, né. Nah, jana kan ada? Dong, ujan nah répot tuh, répot. Bung, jang jana. Enda nak jana. Tiang nak ngalih, tiang nak ngalih, ngalih jana-jana. Janda. Mangkin tiang pamit dulu nggih. Ngajak parane ka melali. Sira ja setujuin tiang ibu sing dadi nyolak. Dadi nyolak. Jawat jelék, jawat melah. Paman. Mapan suba pragat. Bebaosané jani lan. Apa seledat-seledet Nyai? Kénkén Uli de seledat né kan bawa tawang di tiang. Apané tawang, Nyai? Bener nyegek-nyegek terus. Ih, kéné. Maksud Nyainé kénkén? Mula pepatih anol né tuh. Kénkén. Yén sing anol, sing pocol dadi pangabih pangiring gelah. Oh, ya kéto. Artinya pepatih dadi Né agon, né agon, né agon bibi sekel di keneh, né agon bibi gedeg tuh apa jatiné? Né agon di gedeg. Au. Cokor Déwa adi nyegek-nyegek kong. Titiang adi maplelutan kok kéné. Sangkala setondéné mai. Nggih. Oh, rik malu muné. Yén rik ngodong sing pun nyangan. Nya ya kenceng dadiné. Kenceng, ah, nya kenceng. Nya lapor dah 10 leran. Duh, kéto. Nah, suba pada isiné ada jelék, ada jegég, ada bocok, ada ganteng, ada bocok, ada putih, ada semua. Ada jelék, ada melah, ada turun. Benar, nih kéto-kéto. Inggih, inggih, inggih. Yén sampun kénten pamekas. Ini jani, mapan suba pragat, dengan laka puri. Wah, jelas pun jelema makelo aja jalan banget saja. Ring dija paman apa? Iya. Ah, boleh. Sayawati Beli Agung. Sampun Adi. Rauh niki Beli. Ada memeteng soléh. Hah? Saya wantah. Aduh. Dados kadi puniki, peteng dados malam. Ih. Ring dija puniki. Ratu. Adi. Ada. Beli apa? Kéné. Beli pipi. Raka Palungguh Cokor Déwa ring dija sareng parekan duéné makakalih nénten wénten, Ratu Agung. Bibi, rasa baat duur gelah, sakit duur gelah, men dija né jani, Ida I Beli Agung dija, Bibi, dija suba ket pajalan gelah. Sampun nénten uning titiang puniki, Ratu Agung. Men kénkén mané jani ban madaya, Bibi, Ida Beli Agung sing ada, Beli Agung. Ring dija beli puniki, Beli Agung? Dados titiang, Beli Agung. Ayo keparekané makakalih nénten wénten. Bibi. Titiang. Dadi marasa gelah makletek mara, Bibi. Paririka napi sané sandang kayunin Palungguh Cokor Déwa? Mirip sangkané gelah. Tiwal tekén baos naké lingsir, dadi mara gelah makletek tekén ukuran gelah, Bibi. Yén ia montoné panikan Ida naké lingsir, mapan déwasa koné jelék gelah sing kalugrayang makalunga. Né jani pajalan buka kéné tepukin gelah, Bibi. Ratu Agung Istri, nénten sandang bes banget Palungguh Cokor Déwa pacang pariselsel ring angga Ratu Agung. Menawi sampun sancita karman Palungguh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin puniki, Ratu Agung. Aji, ampurayang sikian titiang. Asapuniki sampun titiang nénten ngegeh atur Ajiné. Né mangkin titiang kalabu-labu kadi puniki, Ida I Beli Agung ten wénten. Bibi lan majalanan. Sapa sira menawi puniki, Ratu Agung? Gelah masih sing nawang, nyén anaké nénénan, Bibi. Bibi sing nawang. Sapa sira ragané puniki? Apa né? Yé, tenang, bagian yén sampun cewek. Ada apa, Déwa? Jemone apa gaman? Baga. Ah, ning titiang ada pada titiang taken ko, Déwa. Nambahin. Nah. Ro, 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 ro. Jelema né, jelema, jelema. Inggih. Ragané manusa. Nggih. Tiang patuh jelema, maksudné jelema. Manusa. Nggih. Beh, ara yang bani matakon. Kadang yang di taman yang dini nak liu kéto, wong samar liu, nang tanano liu. Oh, kadang yang kéto. Aduh, ati kéné jegégé ya. Ini, yo pang nawang. Pang sing tanro nah. Yang né ngelahang tamané dini. Né madan Taman Batan Jarak. Hah? Apa? Pajarakan. Hah? Batan Jarak. Pajarakan gitu. Ajan Rama tumén ngigel, bingung pergi. Puniki ragané madué wewidangané puniki. Yan, Gustin Luhé dini, okan ratu dini di Batan Jarak. Pajarakan gitu. Berarti kéné jegégné Mimi, Ratu. Ratu, Ratu Dwagung kéto ké titiang. Aduh, biasa to, biasa, biasa. Biasa. Aduh, Dwagung bagus. Dwagung bagus. Truna né, truna latné. Nggih. Mangkin sampun lingsir. Ah, sing. Sing, sing. Berarti lingsir mangkin. Lingsir mara lakar né. Ratu Dwagung. Wau dados masriang galah manah titiang. Duaning titiang wau ten uning margi ring dija titiang puniki. Tatag kutug wénten Palungguh Cokor Déwa. titiang ring Puri Pejarakan. Pejarakan. Mara kayang makita tiang nelpon Nila Sari sing jumari. Makita tiang nelpon Nila Sari sing juari, sing juari. Penyakit tiangé gedé. Dados tan juari, sungkan napi duénan Palungguh Cokor Déwa? Lek, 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 yang po. Lek-lekan niku. Po, lek, yang. Kadi penang mangkiné tan dados tuh lek-lekan punika. Yang makaluk-kalukan gendingané. Hah? Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Sing juari. Duh, kétak. Adi kétak, adi kasar kena lu. Apa? Mati di balik ya. Duh, kétak. Ini batu mesti. Batu, pakai cara, cara anu, semati Bang Uya cang melisak. Ini batu mesti. Bu jam kuda, jam 11 magadang mani masuk. Ada orang masuk. Kelas 2 SMP nih. Hah? Itu laku. Ada murid TK. Mani tengai masuk, mani piket mau sampat. Umben aja ngigel ya sing di jero kuda sing tepuk di. Aku tahu hatimu sedih sirna sudah jadi cinta. Terindah bagiku, mengapa kau biarkan berpisah? Kapankah kita akan bertemu? Entah kapan kita bersiksa, cinta abadiku terdapat darimu. Kita akan bersama-sama. Aduh. Sudah kubilang bapaknya galak, sudah kubilang ibunya juga galak. Sungguh adiknya tidak ikutan galak. Tunjuk-tunjuk menur, Jawané Jawa-Jawa, sampai sadang, sampai sadung, ketimun gantung, melipo aja kita, dobok aja anten. Awak bos sanang-senang, mbok ego lo ngejit masih. Ngopir sih, mara ya. Ngopir silité nika. Jak luung ngedir egolané. Né mara cenik-cenik tabia kerinyi né. Cara besi, egol jit aja nyereneng bano. Oke, Dan. Yo, yo, memang lo, yo. Pang sing yang beli liu ngeraos nah, yo nah. Beli, beli, yo, gitu aja beli, yo. Walaupun sing kenal, ya, sah. Nak kéné beli nak truna genten. Beli nglemes anak luh sing bisa. Oh, cenatné yuk kelangon beli rapi kéké. Nah, bajang ajak truna kan bangus dong. Aluh-aluh man beli rabi. Orang nak sing bisa nglemesang rabi, sing bisa nglemesang kuranang. Yang ngalang menek darahnya, yén orén nyak orang saking alus. Kesugihané dini jak luh bang wih. Lonyang kesugihané juang, bang. Dong beliné puniki wénten iriki, beli jagi ngruruh anak istri asapunika. Oh. Mrika mriki ngruruh anak istri déréng polih kantos mangkin. Wah, sing bisa nglemesang sing bisa. Beli di munikiné sampun sugih, beliné tan kirangan punapi. Masa nyén ngrereh anak istri asiki beli nénten polih, Beli Agung? Orang sing bisa nak nglemesang nak lo. Jag awak lemes puniki istri wong basi istri akéh nika. Ulah napa ngelah rabi? Napa nyang pada ngelah eluh kan kenanya apa sing? Yang kita ke kantem nasinya nah. Aku nang kayun, aku nang kayun. Orang nanya bener-bener, pang sing yang gedang pasang. Beli, pirengan dumun atur titiang. Titiang puniki kantun alit, déréng wénten manah titiang pacang ngruruh anak lanang. Yéning dados tunas titiang ngruruh anak istri siosan beli, titiang né mangkin sareng puniki wanggilan titiang, titiang jagi ngruruh wénten semeton titiang. Adi sing nyak, kuang apa beli? Dijana beli kecewa. Nang orang bagus, suba bagus. Sugih, suba sugih. Kaya jasa punika, beli. Amangkénan déréng wénten manah titiang jagi ngruruh anak lanang. Sing nyak. Aduh, gedang pasang. Pada atep berat, patuh kencang. Né san beli ngawan mah. Cicing lawan dulu gedé nah. Kén. Woi. Bangun. Woi. Bangun. Udah, nih. Otot kering nih, Bos. Senggol lo. Awak mara dadian ci patut rusak. Awak aman kelincak-kelincak, Dul. Hei, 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 hei. Woi, woi. Bawa sing idang bangun, patuh cara cang lagi gaya mamungkat. Cara mayah utang mungkat dong. Kadang tiang kén Ni Pétruk. Wéh, kadang ci sabung ayam. Nyén sai? Dadi bani nagih marikosa rabin gelahé. Hah? Adi magelah-gelah kéné? Sai nyén? Beli dija? Ih. Tan roh. Sang Nata Ratu uli di penjarahan. Kéné. Bikas Sang Nata Ratu. Oh, ali, Jo. Sing nyanang ipun awang nyak uli dija. Wah. Ih, ngaji wanén sana. Kana sing kan? Kalau duki bani, nagih marikosa rabin gelah, kénkén kena sing. Nah. Nah. Ulian aluh. Ulian aluh jani lan. Kénkén idep ibuné. Mana itu? Nah. Yatna, yatna, yatna. Pang taén. Pang taén masiat. Ulian anak luh. Mai. Parang ya. Apa nak juga? Parang. Ayo. Isi, nyén ja mati. Matanem né idup nyangkut tuna, né jegég tuna. Nah, kéto mati. Mula saja tosné kesatria mau tamu. Jadi ada yang ini. Nah, nah. Hei. Sajan wanén. Hah? Saja, saja wanén. Hah? Eh, Dé Ranat, pedikin magaé. Cuk can asbun Dé Ranat, Dé Ranat, cuk can asbun. Kawé méncang, kawé méncang pang tawang, matinih kena lalu kawé méncang. Nggih, nggih, nggih. Nah, nah, laut tong bijepok. Hidup, hidup. Oh ya. Hidup, hidup. Wéh, Mé, urip anaké, Mé. Woi. Nyén keméméang. Jeg mamémé, mémé, ngawag, ngawag, ci mamunyi. Oh, rindu masih biakan. Sangkan ngelus baju. Udah ngelus baju. Ongkap. Pamekas Déwa dan Cening Bagus. Jeg makeret-keretan bayu. Uyang-uyang sirah kok. Patawang bayu apa dé kena miyagan naé, majagra naé, ya, malu, ya malu. Ya malu. Tiang ngaut keris, ya milu ngaut keris. Yang anu, kata kalau nyuang ya. Hah? Ya, ya klincak-klincak tur tuntun tiang, eh. Nyén klincak-klincak? Ya, né wani né. Ya, nyén. Ya, né wani né. Mat sira né tawang to. Eh. Ih, ih, engkén. Nyajang san belog i déwané mapunya. Jag sara sing putran Sang Nata Ratu jatiné déwa. Sing tawang matakon malu, kenalan mat malu. Da malu-malu jag miyagan né kabang contoh panjak-panjak ibuné dini, ha? Kéné, kéné kacontohin, panjak, eh. Sing nyajang sajan belogé mapunya. Malu. Hah? Mesti welangan, mesti. Eh. Welangan. Jelasné gitu, betul. Yén sing pelih ban ibu narka, I Déwa. Uling jagat kauripan. Gumanti patut pisan. Semeton I Déwané né. Niki sira niki, Bu? Né sing jadolan tua putra. Niki abdi jangan pelegenan. Semeton, semeton lén mémé lén bapa. Misan, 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 misan. Misan, misan. Yén mai mara maminor. Cang ujang maminor ajak nak déwa. Eh, inget-ingetang déwéké. Yén sing ngelah meka masuluh di panyuné berek. Cara, eh? Wéh, mau ibu, ibu. Menengah. Mau ibu, ibu lian ngin tuh. Mengkengke buat matur. Ampun, atuh. Ampun, atuh, Ibu. Dah, isiné ibu. Dah, isiné ibu. Nggih, Ibu. Cara klopéng majemuh kok gitu, nggih. Pelilotan kok gitu. Kéwala di depanné jani cening bagus, I Déwa. Nggih. Buka kagiat saja, Ibu. Tumbén jani Déwa rauh tangkil marekapining Ibu. Ada lakar raosang ya tetunas Déwa marekapining Ibu. Sapuniki, Bu, mamitang lugra titiang. Ené, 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 nyén. Rabi titiang. Oh, rabi di Déwa, iya, rabi. Ya, ené dadong lah. Sing. Dadong asli. Apa batur? Aja, ené dadong. Ené dadong, ené masih bon aku. Adinya nyening-nyening kéné. Sing jangan medal. Nah, bernostalgia apa jani? Eh, cara petapan kapur barus, nawang, nawang kapur barus. Adi cara kapur barus, yén kapur barus kan nak mi. Mi, ya suba kalau ngancan mekelun lanlang. Lanlang. Bon lah mati, betes. Né dadi sing mi kadi boné. Apa boné? Bengit. Paling ya ngentut. Apa? Asapuniki, mamitang lugra Ibu, titiang kautus ring Ida Anaké Lingsir, mangda ngrauhin karya rika ring Dapura. Yén asapunapi sané wau. Karya ngeteg linggih di Dapura, nggih. Patut pisan. Yén kéto sedeng malabesan, Bibi. Nggih. Pang I Déwa pedas nawang. Ibu nak maan masih undangan. Oh, boleh maleman, malam. Bener. Yén asapunika giring sareng-sareng mrika. Kéwala kéné, Ning. Nang tegarang tekang kéné suba peteng guminé. Nggih. Yéning jani lantas I Déwa majalan, pastika jelék pang tepukin Déwa. Buktiné jani Déwa kanti mai. Sing ulihan jelék pamargan Déwané, pamarginé Déwané. Kamu ka Dapura, né jani kéné sen. I Déwa marerepan dini awai, bin manilan bareng-bareng. Semengan mawali kemu ka Dapura. Yan kéto kéngkén. Yang milu kemu, yang mara milu undangan kemu. Eh, I Déwa nunas ampura, ampura, saya beli ngidih pangampura kén I Déwa. Yang ampura saya beli. Beli. Sing. Beli uling Buleleng, beli uling Buleleng. Nunas lugra titiang, Ibu. Yén sampunné manah-manahin titiang. Dados madaging yukti kadi baos Ibuné, duaning puniki sampun wengi. Ampurayang sikian titiang, dados nyungkanin titiang Ibu driki. Dong ngudiang Déwa ngraos buka kéto. Lan gelahang bareng-bareng, apa ja ada dini di purin Ibuné lan kanggoang. Suksma ya kadi sapunika titiang, Ibu. Titiang, wéh, ini nginep. Kéwala ke patuh sama karo kauripan ya. Nginep di pejarakan. Nanti kan ngopi ya gaéna nasi lah, bisa-bisa Ya, ya, lunak kopi liu ada. Kopi kalau sing mau buah, punya anak kan. Nih, jani Déwa, jani. Iringang beliné Déwané di gedong. Oh, kénten. Kene, kene, nih. Oke. Ya, nyet. Beli nak ada kamar spesial. Oh, ada. Ada. Kamar beli takon beli. Oh, iya kamar. Itu di badan kucit nah. Barang-barang nah. Ah, oh, oh. dadi lén pesan kletek. Yén depang né suba liwat-liwat, tumbén ketemu ngajak cening bagus uling Kauripan. Rasa suung-suung bayuné, apa ya né ngranayang? Sing kena ban ngitung. Nah ngudiang paman ngintip ditu, nah ngudiang paman ngintip? Boya. Aliang lagu tongos ditu né luung. Duaning puniki sampun sanikala jagat Ratu Agung. Mriki mrika titiang ngruruh pamargan Palungguh Cokor I Déwa. Mriki ring jaba puri kantenang titiang. Paman. Inggih. Paman Agung. Sapunapi, Ratu Agung? Ngerti naé bedik, Paman? Sing Paman ngerti? Dados masiosan tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Paman. Nénten kamanah antuk titiang. Inayang seselehan kadi mangkin. Ngerti naé bedik naé? Indik napiné, Ratu Agung? Kuda tiban suba gelah batu. Hah? Telung asa tiban gelah batu, Paman. Indik katingal antuk Ida Iraka. Benar. Pikayun Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Sing masih Paman ngerti? Nénten, Ratu. Magalang-galangan Palungguh Cokor I Déwa, mapica baos ring sikian titiang. Ngudiang lengeh kéné dadi ngelah pangabih. Yén monto bang kelep. Mula seken-seken Paman sing ngerti, Paman. Nénten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor. Eh, Paman. Inggih. Yén inardanayang gelah ragan gelahé, Paman. Satmaka ya i carik, satmaka ya i tegal. Inggih. Bo. Telung asa tiban cariké tegalé sing mani nak kéngkén to. Sing masih Paman ngerti? Pikayun Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Dot ngelah ngalih panyakap. Bo Paman ngerti? Bo Paman ngerti? Pikayun Palungguh Cokor Déwa mangda ngamolihang kabaos panyakap. Benar. Yén dados lungsurang titiang ring Palungguh Cokor I Déwa, sané kadi asapunapi kadi asang Palungguh Cokor I Déwa? Panyakap né dotang gelah sing ja dolén, Paman. Inggih. Bang siteng. Bang gedé. Malih. Kumisné tebel. Bokné mariri bondéng. Kulitné selem. Tuh né dotang gelah panyakapé pang Paman nawang. Waku. Waku kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Suba Paman ngerti né? Palungguh Cokor I Déwa ngarsang kabaos panyakap. Benar. Mangda polih ané siteng. Sané makumis. Sané maribondéng. Nah. Patuh sakadi sikian titiang. Bo ya ngerti, bo ya ngerti. Waku. Waku Palungguh Cokor Déwa maosang kadi asapunika. Inang ngudiang Paman ngejer? Titiang uning sampun wénten manahé ngayah. Nah, ngudiang to Paman ditu nyiram? Hah? Duaku. Kumat asam urat titiang, Ratu. Kondén apa-apa ba pesu asam uraté, kondén mangaturang ayah. Nénten marasa tanah jejeg titiang. Kenapa jejeg Paman to? Karpet. Duaku. Wénten arsan Palungguh Cokor Déwa. Mangda titiang ngayah. Hah? Kémaon Palungguh Cokor Déwa sauninga ring sikian titiang. Tan bina wangiang titiang sikian titiang. Kadi tengal Kala sané sampun lapung, Ratu. Sané sampun lapung, sinah nepuk ipun mungkut ipun, Ratu. Nané suba alih gelah né barangné kuno-kuno. Inggih. Kondén karuan barangné baru, luung hasilné. Sisiné dogén melengis, tengahné berat. Yén barangné kuno-kuno, sisiné jelék, tengahné mantap. Oh, éngkén to. Wow. Taler. Luung bayuné. Yan ngeluiang titiang kadi motoré tua, Ratu Agung. Begitu? Yén wénten jaran margi munggah punapiang titiang punika. Tan sida antuk titiang. Wéh! Inggih. Ngudiang Paman belog? Sapunapi? Ngelah otak anggon mapineh naik apa-apa naik. Yén ba tawang montor tua. Inggih. Ba. Inggih. Nepukin jalan nanjak menekang kéné. Inggih. Yén suba gigi satuné asal ngacir, ba. Ba. Gigi satuné kan asal ngacir, ba. Gedé, gedé. Ida Yanak tong sampun ring purian. Suba. Sané mangkin tan wénten sira ring. Sing ada. Mangkin tu. Ngiring tu. Ngiring ngudiang? Kocap ring gedong tu. Mangkin tu. Mangkin tu, mangkin tu kéto. Dong manis atur pamané. Sing san mula dadi tolet di mata. Héi! Né jani melang béméngan tur maning kedatang matan jani nah. Di PT wakil lakar ngalih somah, dot wakil lakar marabian. Sing ja pagunan paman né dotang gelah, putran Sang Nata Ratu né luih né dotang gelah. Ngawag-ngawag malaksana. Sing inget kapining déwék. Uling cenik ngaturang ayah mai di puri. Ampurayang titiang purun ring Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin sapunapi pikayun Palungguh Cokor I Déwa? Né jani naé kena. Nyén ada dini di puri? Hah? Kadén mula musuh bebuyutan gelah. Sida Ida Beli Agung. Beneh. Oh, jagat pajarakané ulian nyén. Ratuné uling dapura kelawaning korepang. Né jani ada cahyané. Kenah pamané ngagan ampun. Kenah pamané ngagan tawar. Kenah pamané ngagan saté. Lautang paman majalan. Kadi bos Palungguh Cokor Déwa. Wangiang titiang jagi pacang makusara. Kéwala pangidih gelah. Yatna-yatna paman malaksana. Yéning kanti ada nanawang, sing ja pagunan paman, kayang ka gelah kena panca baya nyenan paman, yén kanti ada nanawang. Silibang pajalan paman. Tan sanang sumenia Palungguh Cokor Déwa ring kawéntenan sikian titiang. Lan.